E caso Avestruz cu ta asina tanto den noticia ta mustra cu Aruba en berdad ta leu di ta un isla di integridad. Mi ta usa e palabranan ei pasobra na 2005 Partido Red Democratico a participa pa prome biaha na un eleccion y e titulo di e programa di eleccion 2005 tawata Na caminda pa un isla di integridad. Y mi ta quote, Despues di 1986 ora Aruba Staats Aparte a surgi un elite politico unda un ta tapa pa otro. Anto ya na 2005 Partido Red a papia di e cantidad di casonan di corupcion cu tin na Aruba y cu ta necesario, mi ta quote atrobe, Instituí un Konseho Estatal di Integridat, esaki na 2005, i esei tabata e número un di nos puntonan di akshon, instituí un Konseho Estatal di Integridat. I awor, 15 aña despues, nos tin ku konkluí lamentablemente ku Aruba ta leu di ta un isla di integridat, manera e kaso Avestruz a demostrá. Tabata un dia skur pa skucha Ministerio Públiko dilanti hues elaborá kon un grupo di partido avp a forma un organisashon kriminal pa estafá pais Aruba. Nos tin informashon fidedigno ku e sekretariado di Konseho di Minister i e lider di avp a wòrdu poní na altura for di un fase trempan di e estafa aki. Pero señor Mike Eman a tolera y hasta a bay over na pidi pa vota pa e sospechoso Benny Sevinger. Fiscal a papia di ilegale handel cu tereno di erfwacht, omkoperij, valsheid in geschriften, witwassen. Fiscal a papia cu a actua conhuntamente, gezamenlijk, pa estafa a pais Aruba cu e meta di bira mas rico posibel den e tempo mas cortico posibel y cu menos risico posibel. E ora ey no ta exagera pa califica e partido avp como un forma di crimen organisa. Y ya na 2005 Partido Red a duna solucion pa e problema aki. Den nos nos programa di eleccion nos a bisa cu e origen di e sistema aki yama stempelparlement. Y mi ta sigui quote, E candidato riba nos lista di Red cu mas voto di e ciudadano ta drenta parlamento. Y eyden e ta controla nos gobernantenan. E ciudadano ta haya asina poder den parlamento pa manda un minister corupto cas. Fin di quote. Y nos a cumpli. Ricardo Croes, e vote getter di red, no a bira minister, sino el a keda den parlamento. Pasobra red no ta un partido tradicional. Y p'esey loke mas ta yama mi atencion ta cu fraccion di avp e tempo ey a sostene Minister Benny Sevinger y e fraccion actual di avp ta keda sostene e sospechoso di corupcion Benny Sevinger. Aki partido avp a perde tur credibilidad. Pero na mesun momento e ta mustra cu un fraccion den Parlamento ta djis un adorno e ta, ku eksepshon di esun di ret. P'esei e solushon ku ret a bin kuné, ku esun ku haya mas voto ta drenta parlamento i ta haya poder pa kontrolá minister, nos a dal e martiu riba e kabes di e klabu. I te awor ret e úniko partido ku tin e solushon aki. Ku e frakshon parlamentario ta kontrolá di bèrdat su minister i por manda un minister korupto kas.